Hasteni joto kokthum bedekno choyawi haphangni bwkhaktwi advertisement rwjaknani koktwma thumnairokni bagwi health insurance tei housing scheme choli khlainani sanmungno khobwi kokthum bedekni nangkukmani kaisini sanmungno twiwi tang salo ICAR Director Ratan Biswasni yaktwi hasteni montri okra Biplab Kumar Debni thani deputation yapharkha Tripura Journalist Union, Tripura Electronic Media Society, FDPMC, Tripura Photo Journalist Association tei Tripura Indigenous People Press Association o khobwi kaichar kokthum motha. Bisi kolokma romwi hasteni kokthum bedekni bwkhak haphangni saktharmung kwrwini bagwi belaino jwngjalo tongo hasteni joto kokthum bedek tei kokthum bedek bai kwrwngjak kwbangma koktwma thumnairok. Phiyaba haphang kwtal phaimani yagulo kokthum bedekni kwbangkuk jwngjalno sokomornani naharjakha dal bidal chaitokmung. Oboni yagulo kwtal khe swlaijak advertisement policy tei kokthum bedekni joto guideline rok. Laithangnai bisini chibani haphango khaijakya tongmani joto sanmungno khlainani chaitokha tabukni haphang. Obo bai kisale hamkrai mankha kokthum bedego samung khlainai adongrok. Phiyaba tabukbo supungjakyakho kwbangma sanmungni mukthang khlaimung. Oboni bagwi joto sanmungrokno mukthango tubunani bagwi habao ongkhorjak hasteni dal bidal kokthum bedekni dal bidal motha tei phuram. Hasteni joto kokthum bedekno choyawi haphangni bwkhaktwi advertisement rwjaknani koktwma thumnairokni bagwi health insurance tei housing scheme choli khlainani sanmungno khobwi kokthum bedekni nangkukmani kaisini sanmungno twiwi tangsalo ICAR Director Ratan Biswasni yaktwi hasteni montri okra Biplab Kumar Debni thani deputation yapharkha Tripura Journalist Union, Tripura Electronic Media Society, FDPMC, Tripura Photo Journalist Association tei Tripura Indigenous People Press Association no khobwi kaichar kokthum motha. Deputation rwmani jorao bodolno twi dulkha Tripura Journalist Union ni tangphang eba Agartala Press Club ni Secretary Pranab Sarkar tei Tripura Electronic Media Society ni Secretary Surojit Pal. Manjakha FDPMC ni haste ojoma eba Doinik Sombad ni Bhupen Dotto Trust ni Chairman Sanjoy Pal, Tripura Electronic Media Society ni Chairman Sebok Bhattacharjee, Tripura Photo Journalist Association ni Secretary Romakanto De tei Tripura Indigenous People Press Association ni wngwi manjakha mothani tangphang eba Khumulwng Press Club ni Secretary Ranjit Debbarma, mothani achukphang eba Khumulwng Press Club ni President Ongsu Debbarma tei Assistant Secretary Manos Debbarma akosong. রাজ্যের সাংবাদিকদের আটটি মূল সংগঠনের পক্ষ থেকে আজকে আমরা রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর উদ্দেশ্যে স্মারকলিপি আমরা জমা দিয়েছি, রাজ্যের তথ্য দপ্তর অধিকর্তার মাধ্যমে আমরা জমা দিয়েছি। এইসব দাবির মধ্যে অন্যতম রয়েছে হেলথ ইন্স্যুরেন্স করা, হেলথ ইন্স্যুরেন্স তাড়াতাড়ি চালু করা, আবাসন চালু করা, আর এরকম খুব গুরুত্বপূর্ণ আমাদের দাবিগুলো রয়েছে। সংবাদপত্রে এগুলো পারচেজ করা, উইকলি পারচেজ করা, ইলেকট্রনিক চ্যানেলে বিজ্ঞাপন রেগুলার নিয়মিত দেওয়া, দাবিগুলো রয়েছে। এই দাবিগুলোর জন্য আমরা মুখ্যমন্ত্রীর কাছে মুখ্যমন্ত্রীর দৃষ্টি আকর্ষণ করার জন্য আমরা অফিসিয়ালভাবে একটা স্মারকলিপি আজকে আমরা জমা দিয়েছি। এখানে আটটা সংগঠনের নেতৃবৃন্দ আছেন, সবাই এর আগে আমরা বৈঠক করেছি, কথা বলেছি, তারপর আজকে আমরা এটা জমা দিয়েছি। উনি কি বলেছেন? উনি আজকে বলেছেন, এটা আজকে উনি পাঠিয়ে দেবেন রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে। তারপরে মুখ্যমন্ত্রী যা ব্যবস্থা গ্রহণ করে, ওটা আবার জানিয়ে দেবেন। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.